Facebook 47 Ambasani Kajam Atupang Pradeep Kumariang. Hello, da Pradeep Korang da Kanai Tong. Kanai dong na joto no bokhulum ka. No bokhulum ka. Acha ude mia jeno kaisa mane kokma thumnai rokni biskango phai samani je khanan simi dofala har kasri rijak sakani dagemung mangkha hene ke abo ki tini kasu jage je tong na tamo saikna rega. Oh. Amo kokai si ayang sakani kini high authority no mangkha. Saka berem ni sini ungko tidul nai rok borok kuno chono dagemung ri horian bagoi chung abadoto lama to kasoglak তখন chung to preparation no nai tongo. Apato tini mane lahar kasu jaglak nge finance logo mane kasu janan kuno ko datong. Ayang sakani hoite dagi jakhangkene chung loge no kasana ni amodo ready chung sosme no mia bu chung thairong na leja sini kathal bario sini 47 ambasa block committee ni joto sini adong ro chung ready no tongo Bubagran warrior shock YTF TWF chung joto no ready no nakun ayang sakani kaise instruction makhangkene chung kasana loge chung tiar tonga Ami mia khe norok tan bage mane amu mane podokep nalai man je kasu nai hinai. Khanamani miano kaisa ko high level committee rok meeting khana kok to mane joto sini TSF TISF ti pramotha tai bubagra soho joto no achu salaina kok je lama kasone de kasoya batamo next step tamo ngai. Abo kisa khawina chung yang preparation nalai manita. Acha hangge pesa hano hai mane Monday mane khanan simi. TSF rok borok pesa andolon khanan thange tong roman script no tui hingge aborok no tui mane norok ni party ni hoite mane ambassador ko kuno amte nongni agitation mane khadungman phulungmani rok to tongwan sumung dag dorate. TSF rok di tabuk lamka songkhangke chung 100% chung support khainai tai borong loge tongnai chung abon bagai chung borong bai bak songkhonai karon Roman script sudu TSM bagoya chini ti prasajo to phanboi se nangai tong Roman script chung nai ne kharo bangla script bai suina kha chini kok borok kabang ma amo tamhnani jungjar long khori phayo kok pasogya suplungjak sia haingai thango ke chung jetabuk modern jugo chung nai ne kha even bangla kok phano Roman script bai sukhangke tai se clear khe joto buji bayo abo hindi bungthong ko bungthong je kono language phanongthong kok phanongthong sikam hindi khasi hindi joto no Roman script mano use khailayo ke Roman script ke international kok amathing dong তখন chung joto buji bayo nge kok to chung buji lena bagai seble somo ko khoroksa nijini bakhan kok buji lena ni ke je khorok buji glak o horop chung tang use khana ba Acha belai do hambai jono ni nakong man bagai hambai nono hambai dei khai tonai joto no hambai